Hello viewers, راځئ چې زده کړو د انګلیش important sentences with Pashto translations. Viewers video complete وګورئ او channel subscribe کړئ. Sentence دی I have lost my car. Lost means ضایع کول. ما خپل موټر له لاسه ورکړ. That was so simple. Simple کې باندې ساده. دا دومره ساده وه. That was so simple. I will be a little late. Late ناوخته. زه به لږ ناوخته شم. Just wait over there. Over there کې باندې هلته. Wait انتظار. Just wait over there. یوازې هلته انتظار وکړئ. Sentence دی I am free all day. Free آزاد. Free means آزاد. زه ټوله ورځ آزاد یم. It's making me nervous. دا ما عصبي کوي. Nervous عصبي. Don't ask silly questions. Silly means احمقانه. احمقانه پوښتنې مه کوئ. Bring some food for evening. د ماښام لپاره څه خواړه راوړئ. You are getting confused. تاسو ګډوډ یې. You are getting confused. Move out of the way. د لارې څخه بهر حرکت وکړئ. It will be finished soon. Finished کې باندې ختم. دا به ډېر زر پای ته ورسیږي. You make me so happy. تاسو ډېر خوشاله کړم. I am bored just sitting here. زه دلته ناست یم بس. Please be honest with me. مهرباني وکړئ زما سره صادق اوسئ. When do I get paid? زه کله پیسې اخلم. That was lucky. دا بختور او